Damini di bata na sumurung siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati daho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom mga nang. Selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Dimanapun kita bergereja beribadah, tetaplah bersuka cita di dalam Tuhan. Dan doa kami bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit. Bapak Ibu Saudara-saudara yang nong matua nong sudah go manginang na tua-tua nami, tangyang nami, tutong matuhata na maroro daging nang tonti muna. Tapi mardongat tangyang, turuas ni huria, keluarga, perhalado ng huriata. Di minggu bolod sa darion, tatangi homma tuhata mamakulingi hita. Markus 12. Ayat 20 lalu, saat tu ayat 34. Na dibege si boto surat sahalak do nasida na masyelusani. Gabiro may iba na jumonok. Dung ditadda dinggan ni alus ni Jesus. Disukum may bana. Dia do pantik no mangat siyan pati kisu dina. Dia lu si Jesus may bana di dokma. O do pantik no mangat. Tangihon ma ale Israel Tuhan sasada sado Tuhan de batatay. Jala haholongamu do Tuhan de batam siyan nasa ate-atem. Siyan nasa hosam. Siyan nasa roham do siyan nasa gugum. Ia patik paiduana odo. Haholongamu do dongame songon derim. Patik no mangat siyan na duway dangadong. Jadi didok si boto suratima tu ibana. Tikos didokko guru, hobar tu hasit-tongan. Sadado debata, jaladang adong na asing dukkod ni ibana. Jala makkaholongi ibana siyan nasa ati-ati. Siyan nasa rohado, siyan nasa gugu, huhut makkaholongi dongan songod diri niba. Umangat doi siyan saluhut akkapilian si tutungon ng pilian na asing pe. Dung dibegi Jesus patas na maralus, ninna mamado ibana. Dang sadia daw ho siyan harajaon ni debata. Olat ni dangadong binahum roha pasukusukun ibana. Demikian firman Tuhan. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, patik raya hukum yang terutama. Horizontal, vertikal. Jala patik na 12 mangihut to nakahatorangan niya kapad debisuk di teologi. Patik parjulu satu patik paupaton. O manamarhahonaan tu debana. Patik palimahon. Satu patik pasapuluon. O namarhahonaan tu dongan jolma. Amanami na nami. Haholongi debatam. Siyan nasa roham. Siyan nasa hosam. Siyan nasa gugum, doh siyan nasa ate-ate. Jala, haholongi dungamu songod dirim. Nian dang pola be patorangon gadjang ahado nanido niturupukot to heda. Alai, naing matutong tapahusor-husor di perdalanan di nguluta. Di minggu bolon sadarion boho di bona ni bulan di minggu parjolo di bulan November di pakulingi hata di debata hita asa totong tapai baru holong ni rohatta maradupon debata nang maradupon dongan jolma naikon haholongata do debata siyan nasa ate-ate siyan nasa hosa siyan nasa roha siyan nasa gugu. Aido tong didok Tuhan Yesus manang ise na aguan hosa ala niyaw. Say nadapo tadto ibana. Jala naikotaruli do hita didenggan basa. Pasu-pasu na mauliutus. Molo tahaholongi de bata. Siyan nasa guguta. Siyan nasa rohata. Kita tetap mendahulukan Tuhan dalam kehidupan kita sebagai bukti bahwa kita mengasihi Tuhan dari
segala sendi kehidupan yang kita punya, yang kita miliki. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, mari tetap mereview perjalanan kehidupan kita. Tidak lama lagi kita akan sampai di penghujung tahun gerejawi 2024. Ngasongo dia hita manginang makaholongi di bata di perdelanan di nguluto. Nungasongo dia hita kamanginang makaholongi dongat jolma di perdelanan di nguluta rasi-rasa noai. Sudah bagaimana kasih kita terhadap Tuhan sampai di umur yang kita miliki saat ini. Tentu kita harus mengoreksi, memperbaharui kasih kita kepada Allah, agar kita senantiasa menunjukkan kasih yang diinginkan, dikatakan oleh firman Tuhan hari ini. Asa unang maadong benyan akasidalia dihita. Molope godang akka namasa di perdalanan ningoluta. Aidang portibion inganatta na parpudi. Alay na korap do hita musirap doho Tuhan di bata di hasonangan na pinararinay. Di bahini sotung tapar hamaol na adong di hitaon. Ya. Janganlah kita mencintai dunia ini. Tetapi marilah kita senantiasa menunjukkan kasih setia kita kepada Allah. Asa tadahita amanginang akan napinaluan ni Tuhan Yesus. Asa tadahita na hinokop ni mudar ni Kristus. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari amanginang sekali lagi kita mengutamakan kasih kita kepada Allah di atas segalanya. Itulah sebabnya sampai detik ini, sampai hari ini, memulai dan mengakhiri aktivitas kita, kita senantiasa diingatkan untuk menyerahkan kehidupan kita. Memulai di dalam doa dan mengakhiri di dalam doa. Memulai aktivitas kita di dalam ucapan syukur dan mengakhiri aktivitas kita tetap di dalam ucapan syukur kepada Tuhan. Ngasongo dia manginang holong nirohatta maradopod dongan jolma. Ya. Asa molo taha holongi de bata. Neko taha holongi do dongan jolma. Molo taha holongi dongan jolma. Tanda dui na taha porsiai de bata. Na taha holongi de bata di perdelanan di ngoluta. Asa totong mamanginang marsorminan hita Tuhan tadi di bata. Ya. Ya, dalam keterbatasan kita dengan berbagai tantangan persoalan yang sedang kita hadapi. Saya dapat memaklumi apa yang mungkin sedang kita gumuli perihal mengasihi sesama kita manusia. Alai di pasunggul matu hita marhita minggu sadaria. Unang pay mabalos ni nadinggan na binahemu tu dongammu. Alay ingok ma, akan nadinggan na pinatupa ni dongammu tu ho. Unang gabi pay ingok na binahemu nadinggan tu dongammu. Jalamolo pesipata tang marbalos akan nadinggan ni. Unang gabi suhat-suhat dihita. Ya, amang inang ya. Kita melakukan kebaikan tetapi tidak berbalas dengan kebaikan. Jangan kita menjadikan itu sebagai tolok ukur. Yang jelas, lakukanlah kebaikan itu sebagai tanda bahwa kita telah menerima kebaikan yang daripada Tuhan kita. Jalan parpudi amanginang. Ini juga tetap yang paling utama. Sesuai dengan suara firman Tuhan, baik evangelium, baik epistel. Tada nama taholongi, tada na taholongi di bata di perdalanan di nguluta. Totong tamay mehon hasitongan hatigoran ni hata di debara tu sudut na poso. Nah, inilah juga Bapak Ibu Saudara-saudara yang harus senantiasa kita gumuli terus-menerus berkontinu. Bukankah firman Tuhan telah mengingatkan kita? Bahkan ketika kita duduk-duduk, berjalan-jalan, ya, tamasya dan lain sebagainya, kita harus menutur katakan perbuatan Tuhan kepada anak cucu kita.
tanda, bukti bahwa kita mengasihi Tuhan. Kita tetap meneruskan, ya, menuturkan bagaimana kasih Tuhan kepada kita, kepada generasi yang akan datang. Supaya mereka juga tetap percaya kepada Tuhan yang Esa. Supaya mereka juga menjadi generasi yang senantiasa mengasihi Tuhan dan mengasihi sesamanya manusia. Amangin tapa husor-husor ma, suara ni barita nauli, dimingkut ta sadarion. Tahaholongi ma ibana. Jala tahaholongi ma, donga tajol ma. Jala tamimihom ma tusudu no poso. Akapabahinan ni debata, di bardalanan ni nguluta. Selamat menggumuli firman Tuhan. Ay martua duah kana tumangihon hata ni debata. Jala no piopsa. Di perbadiai dibatasi pardami mahamuga bisudingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muda. Yeso hasurahan sa rodi haroron itu hata Jesus Kristus si balway. Amen.